Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Minister Pijush Hazarika, CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen MP Gaurav Gogoi atum Bihali along MLA kilik pura, mena mena candidate aphan kechepahaiji pura, Biswanath alongri along doklungsi arong arong vote kerek asai kedengbom apor ahut APHLC asong atum ta Bihali Legislative Assembly along vote kerek asai kedengpon. Non adihu MLA kilik pura vote kerek prekdak asonsi do. BJP, Congress, rat chari asong atum amena candidate aphan chepahaiji pura dode sangse vote kerek amei lapen adon adon kahumridam, arong arong kahumridam chepate dut asonsi do. La-anchot ta kali ke-ongdung arni aphan Biswanath alongri along hon klungsi kosonsi amena candidate aphan chepahaiji ma pura vote kerek asai dode sangselo. Lasonsi BJP candidate Diganta Ghatowar aphan kepahaiji aphan Minister Pijush Hazarika, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum Biswanath alongri along hon klungsi arong arong vote kerek asai dengponlo. Halapu opposition party mate Congress a-candidate Jayanta Bora aphan kepahaiji aphan MP Gaurav Gogoi lapen Karbi Anglong pen Team Congress Roton Engti atum sitame dode sangse vote kerek asai dengponbomlo. Lapuson apor ahut APHLC asong atum penta Bihali Legislative Assembly along by-election mate MLA kilik pura AJP, Raijor Dal, Anchalik Gana Morcha lapen APHLC pen kachetoidun CPIML candidate Lakhikanta Kurmi aphan kepahaiji aphan pura vote kerek amei along Bikram Hanse, Maiphu, APHLC West Karbi Anglong lapen Sersing Bey, General Secretary, APHLC Youth Wing lapen arisangho atum ta Bihali Legislative Assembly keparlo Karbi arong along vote kerek asai kedengpon. Bihali Legislative Assembly along kedo Karbi atum a-vote nonke kachithisi chepate rong asonsi do. BJP atum kipu Karbi a-vote 100% ta BJP atumsi vote longji pu apor ahut Karbi Anglong pen Congress atum ta Bihali LA along Karbi a-vote nangrek tanglo. Lason thotsi APHLC atum sitame CPIML candidate Lakhikanta Kurmi aphan Karbi a-vote kepapiji aphan APHLC asongja atum ta Bihali LA along nangsun tuk ajok hadak arat atum ning kethe lapen ning kangsam angthek asonsi APHLC along chepa-okdun. Lasi laso ateng pulote Karbi atum a-vote CPIML party along kedamji angring. Lasi Bihali LA along MLA kilik komat a-party si kehaiji ma lake aporsi ethanpo. Dak Bihali LA along dak kaprek kaprek political party atum nangkahumri kevang apor ahut, mate la vote kerek amei along along kedobom apor ahut nanglitum APHLC asong pen dak Bihmari arong along nangkahumri kopi athesi kevang-ik ma klardak pen nangthan-ikji ma? Nelitum aphan, ilitum asar J I Kathar pen, Honorable President APHLC Central Committee pen nelitum aphan order nangpisi Karbi arong, alangli Karbi atum aphan aphrang service klembom ahut tame kerap kanglong, lapen Karbi atum kesung, keduk kelak kethek kanglong, halabangso arong along non tame nangtum dam pen humri dun nangji pu nelitum aphan nangtoilo. Lasi labangso ateng pensi nelitum pini Bihumari di, Bihumari arong along abangke nelitum rat aphan nangchetong longlo lapen nelitum akemang alam, APHLC pen akemang alam lapen Karbi aphan konatsi kachehumri nangji ma pen chenglok, tribes atum aphan kapachingrum nangji ma, laheihui alam nelitum chethan longlo. Lapen non ladak by-election dobom. By-election kedopo, laso by-election along Assam along pen tame Assam Opposition Forum pu do, halabangso forum along Raijor Dal do, AJP do, lapen Ajit Bhuyan party do, lapen nelitum APHLC, la party phli regional party cherap pensi nelitum chesongdunpo, National Party aphan kaparemji aphan, National Party BJP lapen Congress atum kechokche alam kejongdunji aphan. Lasi labangso along nelitum regional party atum common candidate nelitum ingvaiponlo lake Lakhikanta Kurmi. Alangliphansi laso opposition forum pen a-candidate kejongponlo. Lasi laso aphansi nelitum alanglitum aphan, alangliphan Lakhikanta Kurmi aphan kacherapdunji aphansi nelitum ladak Bihumari along arat aphan, Karbi arat aphan tame nelitum pare tekanglo. Athema dak Team Karbi Anglong kachekronglo, BJP atumlo, Tuliram Ronghang akehai atum nangjasi ladak rat atum aphan kapamanghuji aphan, ha Karbi Anglong along asonthot election environment kaphanghoji aphan tangka pen kenam, hor kapajun, ok kapacho lahaihui asai si ladak arat atum aphanta nangklemlo. Lasi ladak arat atum a-ot mesen, kedamtang anta tangka pen ladak election bathuthe kamatha mesen candidate aphan pensi latum vote kejok saise. Non abangke dak kamatha arat bikoksi hala alanglitum Karbi Anglong along ason hor ok a-politics si dak kevan pen keklem asai si Tuliram Ronghang abang nang-ejal. On top of that, alanglitum kachubai kethenei kopiloma, Welfare Council alanglitum aphan pipo pu chaklo kedamtang MP election ahut penlo. Halabangso ahut kechak pen pini arni chiklo jon throk throksi tanglo, pini arni anta hala Welfare Council alam abangke thangta klem thekthepinlo. Lake rat aphan kachubai kalilang ma? Kachubailo kadi. Lason thakthak si ladak isivet a-scheme dak theklong neli. Hostel, boys hostel lone boys hostel jibon, Karbi hostel. Halabangso hostel tame ningkan phli aphrang pen ladak nang-aparjap. Pini arni anta laso hostel ta patangdedet khangjang. Lasi lake kachubai asai abangke thedung khangjanglo apotsi lason a-ot adur ke ilitum Karbi Anglong ke netum ke hadak ke accept sedetlo. Accept sedet ajoksi kedamtang MP election ahut ke nelitum BJP aphan homosti sirkep ke nelitum paremdetlo. Sitame alanglitum ke dak Karbi Anglong pen angtang dak Karbi arat atum along nangkachubai asai si ako nangklemlilo. Lalo. Nanglitum tribal sa leader aphan mate tribal atum kachepangtang nangji pu labangso nanglitum akachesong apor ahut Lokhikanto Kurmi, alangli ke akesek mate Adivasi a-candidate. Sitame nanglitum alangliphan vote kejokji aphansi nanglitum alamthe chepaklangponlo. Lasi labangso aputhak nangthan-ikji ma kopi apotlo? Adivasi atum abangke ilitum pen langloplo tangte isi kachingbar do. Adivasi atum ilitum nonta Jharkhand along damloplo tangte Adivasi atum ST status nonta. Lapen ilitum Karbi pen chenglok tribals atum aphan anta ST kelong paphrang ke alanglitum si kelong paphrang. Ha British ahut pen ta alangtum ke ST kelong tanglo. Outside Assam ke. Ta Assam along abangke alanglitum aphan ST hangbomlo, amuluk ke alanglitum dopik. Alanglitum amuluk jongsi isivet dolo tangte Chief Minister ta Adivasi atum si Chief Minister ta man unji Assam along ke. Di, sita pini arni alanglitum aphan tame national politics atum kethak, kethak, kethak ajok pini arni alanglitum aphan sa keve pen anpar ke thangta pathekthedetlo. Hor kejun ok kecho sa keve ansi alangtum thekchotlo. Lasi alanglitum tame non ke self realization vanglo apotsi Karbi Anglong along abangke Adivasi atum tame APHLC alongsi nang-arjapdunlo, nangcherapdunlo, lapen Karbi Anglong pen APHLC jongsi ingtang kringlo pulo tangte outside Karbi Anglong an tame APHLC a-movement nelitum kevan aphan bor-ipo, lapen ladak ke Adivasi pen chenglok Khilonjia Okhomia atum anta ilitum along nangkarjapdunji aphansi arjap thiplo pusi nelitum chinipon. Dak Bihali LA along kedo Karbi atum aphan kopi a-message si pi ingtung? Dak kedo arat atum aphan nelitum choro nangji. Karbi Anglong pen heloving athai si alanglitum non kedolo. More than 300 kilometer distance. Puvoiphit sitame alanglitum pini arni ta apindeng sumpot, alam aki, keduk kethak kadokave haladak ilitum Karbi Anglong, Karbi asonsi alanglitum dopon. Sitame ilitum ningduk abang lahenlo, alanglitum government facilities thangta longdunde. Kejun alang pen chenglok, lapen AYY ahem pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, kaprek kaprek tovar kadokave anta alanglitum longdunde saide. Labangke nelitum National Party aphan blame lo, Congress aphan ta nelitum blame lo, BJP aphan ta blame lo. Lasi non kevangji lang apor Assam along tame regional forum atum jongsi government form lo pulo tangte, labangso alongri, labangso Bihumari pen chenglok, labangso Bihali LA, lapen Biswanath, lapen Sonitpur along kedo-an Karbi aphan ta nelitum kapkesung pen kapajokji aphan nelitum bor-iponji pusi klem mathapon. MLA Dorsing Ronghang ahin pen IBS akam kangpupon. Block pen kavedet atum aphan varsai kipi henlo rat pen ning kangsam. Sonsi Howraghat block keparlo Phuloni constituency Rongkut Salawar Rongpi arong lapen Jeng Jaroni along IBS Individual Beneficiary Scheme pu block pen kipipon pini MLA arideng pen kangpupon. Laso kangpu along kachetongdun Phuloni VDC Chairman Dhoniram Ronghang lapen kaprek rat sai klembang atum chetongdun. Block pen kopi ason nanglema un-an pen ke rat aphansi piponpo puta chethanpon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Constituency, Howraghat MLA a constituency arlo, Phuloni MAC constituency along job card pen keklem ponji aphan IBS, the Individual Beneficiary Scheme, mane aphan 1 lakh, mane aphan 1.5 lakh, lapuson panongsi ilitum prai bang 150 sose abangphu atum aphan labangso scheme kepaklem ponji aphan, komane ahem ke kove arong horticulture akam paklem ponji aphan, komane hem ke ok kapangreng, fishery kehut pon, ba konane abang ke longle pacheklam lo tangte, pine horticulture kove jangphong ke ahubidha kedo aphan longle pacheklam pon. Lahai ason a-scheme itum deng ponlo, lasi dak Phuloni constituency arlo det bang 150 sose abangphu atum aphan itum ron ponlo. Labangso akam abang ke job card pensi klem ponpo. Pen anparta ako general job card ta block ahin pen pale lote hala tame rong asor ako klemdun longji. Lasi lason akam amukha individual beneficiary scheme pulo. Si labangso asai angdeng prapjin pen chiklo ejon jonni angbong pen jongsi patang ponlap unlo pulo tangte ako lason thakthak ako IBSS scheme anso si itum an longji. Dak keklem apor keklem atum angbong chepaduk nangpo, geo tagging kuri nai, non labadim ke klem kledet pen aphutu thailok, lason adim ke damdetlo. Geo tag kuri nai, kam klemkle ako ta aphutu puthai nai, kam klemdet aphi ta aphutu puthai nai, job card atum kam keklem labangso aphutu ta puthai nai, lasi kachepaduk nangji akenangsot do. Lasi kelong abangphutin bonta neli choningrilo. Nangtum chepaduk chet non. Nangtum methang jongjong hem akam aphan ta ali dopo. Pen job card atum ta sekai si nanglong unpo. Pen anparte la job beneficiary kelong abangphu tame asap asup lake longpo. Si lason asai tame lake central government pen atangka, si labangso central government atangka itum matha pame pen chepaduk pen klem pon pulo tangte lahai pen ta ili tangka kelong atovar do, pen kachingthur akam keklem pon atovar do. Lasi kadokave aphan choningrilo, la kelong abangphutin atum aphan tame chiklo ejon jonni angbong cherap cherap pen patang pameji aphansi neli choningri ponlo. Lason thakthak jongsi patang apor pen itum patang pi unlo pulote la-an si itum ako scheme kelongji avarsai do. Lason thakthaksi Howraghat MAC constituency. Phuloni Revenue Circle athengno along amat APHLC pen non malom alam ki mate purthimi akemangpo aputhak kachesong par-um ponphlu. Purthimi akemangpo amen ke-en pon lake jumepik mate me-olo seta labangso along keche aso aphan ta labangso along longle kehok alo patta kipi ponji puke nelitum APHLC pen ke chedondun amatsi thekthe. Bikram Hanse. Jongsi mo komatne keche kebe aso amen jongsi kipi pon theklok pulote mo kachesong ahir dorak mate dojot pulote lake KAAC pensi adai chi-en nangji pusi Bikram Hanse pen pherangke athengno lamthe paklang. Lapen longle kehok alo patta kipi lake BJP along keklemdun abangphu bangphi atum akam kali, lake mondol atum asai. Non ke rong arlo lutpo, party along keklem atum inut banghini si rong arlo damji. Lapen alongle kehok alo ta kipi ponpon tangte lake rat aphan kepamanghu kalilang ma pusi APHLC asongjapo atum pen pherangke athengno lamthe paklang. Howraghat MAC constituency lapen Phuloni MAC constituency la chelangpet pen nelitum labangso sit and demonstration labangso aputhak kepadopon abangke aputhak ke lahenlo. Alamthe abangke lahenlo, nelitum non Karbi Anglong purthimi akemang pu alam aputhak pensi nelitum labangso dharna padolo pen labangso kachesong padolo, bang kachesong padopon la nangkok athe ke lahenlo. Purthimi akemang abang mesen, mate longle phelang patta kelong nelitum ta longpo pu abangke mesen. Seta alongle doma avema abangke council pen pini anta survey damdelang. Survey damde pin pensi non abangke patta keron abangke kechenglo. Pini penlo kecheng. Alanglitum ke 11, 12, 13 lapen 14 ansi alanglitum kepajutpo. Lapen labangso kemang along Tuliram Ronghang lakh isi patta pi pusi alanglitum akemang dolo. Lapen laso kemang along ke komat masi kelongji abangke non ke angthek ta klangbomlo. Angthek kopilo pulo tangte non tribal atum aphan, ha Bihar pen kevang non tribal, Bangladesh pen kevang non tribal, West Bengal pen kevang non tribal atum aphansi non patta kipiji pulo tangte labangso a council abangke Sixth Schedule pu abangke lake avepin asonsi itum theklonglo. Lasi laso aputhak abangke nelitum labangso kemang, purthimi akemang abangke mesen seta chokchelang pusi nelitum ke kejongdunlo. Lasi labangso aputhak si nelitum pini chesong ponlo. Lasi kevangji arni jongsi rat aphan inglong aso aphan klempi pamei pulo tangte aphrangsi survey abang klem damtha. Alongle ko-an ma lapen hala Sarihima pu, Assamese atum abangke Sarihima pu abangke alangtum langdam nelang. Lapen alongle a-Hemphu komat ma lata chinine lang. Lapen isi nelitum birta rip thulonglo, parnisi het ta neliphan ta isi birta nangpidunlo je, kedotang apatta alongsi, alongle apatta kedotang alongsi non abangke B-form fill up pondet. Lasonsi non theklong. Pulo tangte lake patta ta lake hini dothukok pu. Lasi labangso kemang mesen seta apatta keron abang chokchelang pusi nelitum jongponlo. Lasi neli kejutsi kechiningri abangke lahenlo. Labangso akemang abangke prapjin pen klem pame nangji pusi neli pulo. Survey klem pamesi patta ron nangji, pen patta keron ke chiklo ejon akam kali, lakh isi pu ke lamso alam kali. Lamso kali lake. Pen longle pen halo hem isi ta kacharvo do, don rap ta kacharvo-i. Lasi labangso abangke ington nangpo. Jongsi ingtontelang pute nelitum kachesong dam ingtontedetji lake APHLC atum ke. Lapen Sixth Schedule ateng pensi nelitum pinangji, lake inglong aso atum aphansi patta abangke pivek nangji. Non abangke Pawan Kumar Rai amonit atumsi la non tribal atum abangsi itum aphan patta nangkeronpo. Komat nangkeron pulo tangte, hala Kopili along ke MAC komatlo tangte Pawan Kumar Rai. Halasi alongle nang alongdunde abangsi non itum aphan patta nangkeron pulo tangte itum ke lake chethan damjoklo itum abangke. Ilitum council along CEM do ta avedet atenglo lake. Lasi neli pudai abangke. Lapen non isi kejutsi neli kipudunji abangke lahenlo, Dorsing Ronghang, dak Phuloni constituency arlo along. Alangli Karbi atum alongle, atum alongle cancel pidetsi kaprek amen thapthot. Hala ta periodic patta kedotang. Periodic patta kedotang alongsi cancel pidetsi komatne amen thapthot labangke. Nelitum abangke laso aputhak keklem abangke MLA Dorsing Ronghang aphan nelitum ke pinremlo ke. Jongsi nangli lason cancel hai pulo tangte hala non tribal kedo Bangladesh pen kevang, la West Bengal pen kevang, Bihar pen kevang atum apatta abang cancel paphrang tha. Neli pu abangke. Lasi alangliphan chiningrilo. Laso cancel abang ta prapjin pen alang chi-en serak nangpo. Lapen aphrang pen kedover apatta abangke padover nangpo. Neli pu abangke. Choklo. Choklo. Karbi traditional music Engenglu kerot pen inut Binarjan Lekthe pen kepaklangpon. Sonsi lakha 25 Nilip keparlo Upper Tarapung Khorsing Lekthe arong amekar Binarjan Lekthe pu abangphu Karbi traditional music mate Engenglu kerot keparjupon. Alangli Engenglu kerot chot kali, kumdeng dong sitame rot thekpik lapen kerot chot kali si kasonse ta thekpik. Karbi traditional music anke tangte langdam sinang. Tarsim alo. Tarsim alo no. Lasi hako ahut ke la Engenglu. Ahormu Karbi atum non Engenglu kelong idam asapso atomo ke lasonsi karjudam long ai ho, neta bang alongsi karjudun long alam. Lasi hako ahut Karbi atum lun avelang, tomo avelang ahut. Lasi hai thak bang Songsar Recho pulo, Karbi atum lun ave tomo ave, ingjinso me-ong, kopulo ma pusi Iru Rangsina Sarpo aphansi nangketoi. Si Iru Rangsina Sarpo si aphan pinkhalo, Iru Rangsina Sarpo si Sing Mirjeng lapen Long Mirjeng aphansi pinkhalo je Karbi angbong lun ave tomo ave ingjinso me ma-ong. Jutang jubale do ta, papho kadeng phong mechu, papho ke, damkung athengsak papho lasonsi hangju chot. Lun ave tomo ave apot nangtum Sing Mirjeng Long Mirjeng nangtum mu soso ha pirthe damra Karbi aphan lun lam than namtha pusi Sing Mirjeng Long Mirjeng si pirthe kevang. Ansi Telehor alangso along nangdosi Karbi atum aphan lun thankanglo, tomo thankanglo, lasi Chidu Klengsarpo lapen Longdu Klengsarpo aphansi lun akuru lapen lam akuru pikanglo, apun pikangdetlo. Lasi hala Iru Rangsina Sarpo si la kum eng-eng pensi lun aporom ke-ensi la Chidu lapen Longdu aphan apun achak kepikang. Lasi non la Sing Mirjeng Long Mirjeng Diphu kadokave la photo ante itum theklonglo, kum eng-eng ke. Lahenlo la asap o atomo neli karjulong lapulo. Lasi non rot ta rot pon lonang. Karsim alun pensi neli rot ponpo. Ta. Dei. Lake, karsim alun dei. Ke non tuai kethan.